Ngèrèng reng-sareng niat atobhât ka Ghustè Allah, maos istighfar, ta' ènggi? Bân niat ngarep syafaatèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al. Nabi Muhammad asmana, Sayyid Abdullah abana, Siti Aminah ibuna, Siti Fatimah putrana. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Allah ya wasi'al. Allahumma sholli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma barik lahuma fi umrihima, wa barik lahuma fi ilmihima, wa barik lahuma fi rizqihima, wa barik lahuma fi auladihima, warzuqhuma auladan shalihina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim bil khair. Amin. Allahumma amin. Amma ba'du. Sadhâjâ para kèyaè, para ghuru, para masyayikh, kong-langkong ajunan sè molja Al-Mukarram Kyai Haji Anwar Khaliq, sareng kong-langkong ajunan sè molja Al-Mukarram Kyai Haji Anwar Sidu, jhughân ajunan sè molja Al-Mukarram Kyai Haji Khalil Khaliq, sareng sè molja Al-Mukarram Kyai Haji Mas Jalil Khaliq, jhughân ta' kadhingghâlân ajunan sè molja Al-Mukarram Kyai Fauzan Abdul Hanan, sareng ajunan sè molja Al-Mukarram Kyai Haji Abdul Qadir, ta' kadhingghâlân ajunan sè molja Al-Mukarram Kyai Muhammad Said, sareng sadhâjâ para kèyaè sè laèn, sadhâjâ para ghuru sè laèn, ta' kadhingghâlân sè molja ajunan Kyai Al-Mukarram Kyai Mustaji, sareng sadhâjâ para kèyaè sè laèn, sadhâjâ para ghuru sè laèn, sadhâjâ para asatid, para asatidah, kong-langkong sè molja Al-Mukarram Ustadz Abdus Syakur, sareng ajunan sè molja Al-Mukarram Ustadz Fathur Razi, sareng sadhâjâ para asatid, para asatidah sè laèn, anyo'on pangapora, abdhina ta' bisa nyebbhut tong-persèttongèpon, namong ta' ngorangè rasa hormat dhâri bhâdhân kaulâ, sadhâjâ para seppo, tokoh masyarakat, ka sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ hormadhi tor bhâdhân kaulâ ta'adhi. Jajaran pamarènta, kong-langkong Bapa' Kepala Dhisa Bira Bârâ' èngghi, sekaligus jhughân kalerressan hadir sè molja Kepala Dhisa Pangerreman, sekaligus sareng sadhâjâ jajaranèpon, sadhâjâ aparaturèpon, sanget bhâdhân kaulâ hormadhi, tor bhâdhân kaulâ ta'adhi. Sahibul hajah, sahibul fadilah, sahibud da'wah, tuan rumah sè molja Al-Mukarram Kyai Mustaji, sareng sadhâjâ kalowarga besar è ka'dinto, mandhârân mulai dhâri beliau sampè' dâ' turunan-turunanèpon, tep-teppa bâdâ è dhâlem perlindunganèpon Ghustè Allah, èparèngana salamet sukses tekka hajhât dhunnya akhèrat, kong-langkong pottra sè duwâ', ana' sè duwâ', sè èsalamettè parkawinna, pernikahanna è sa'at arè samangkèn, mandhârân dhâddhiyâ pasangan sè samporna, sakinah, mawaddah, warahmah, èparèngana rejhekkè katoronan sè solihin sareng sè solihat. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Sè bhâdhân kaulâ hormadhi, hadirin, hadirat, kaum pangajiyân, mandhârân bhâdhân kaulâ bân para ajunan mè-samè èdhâddhiyâghi orèng sè husnul khatimah, bhâghus dhi-budhina, odi' è dhâlem kabâdâ'ân iman bân Islam, mandhârân sareng Ghustè Allah ta' èpamatèya mon ta' dâlâ è dhâlem kabâdâ'ân iman bân Islam, saèngghâ along-polonga dhân kaulâ bân para ajunan sampè' ghu-lagghu ka sowarghâna Ghustè Allah. Amin, Allahumma amin. Sè bhâdhân kaulâ hormadhi, tan-tarètan kaum pangajiyân, alhamdulillah, dhân kaulâ bân para ajunan samangkèn tapangghi neng-enneng è acara sè molja, è kennengngan sè molja, mandhârân terrosa molja dhunnya akhèrat. Kennengngan ponapa sè èkennengngè dhân kaulâ bân para ajunan? Dhân kaulâ bân para ajunan samangkèn ka'dinto tapangghi along-polong è kennengnganna orèng nyarè èlmo. Èlmo ka'dinto molja lowar biyasa, ma'. Saèngghâ dhâri moljâna èlmo ka'dinto, orèng sè andi' èlmo ka'dinto èmanja bi' Ghustè Allah. Orèng sè andi' èlmo ka'dinto èmanja bi' Ghustè Allah. Èmanja è ka'dimma? Èmanja è alam dhunnya, kong-langkong è alam akhèrat. Ka'dinto dhâri moljâna orèng andi' èlmo. Mangkana Allah ka'dinto madhâbu dâ' ka Nabbhi Ibrahim, "Ya Ibrahim, inni alimun uhibbu kulla alimin." Ya Ibrahim, Sèngko' rèya Zat sè maha onèng, Zat sè maha alim, Zat sè maha tao. Sèngko' lebur dâ' sakabbhiyânna orèng-orèng sè andi' èlmo, dhâbuna Ghustè Allah. Mangkana orèng andi' èlmo ka'dinto èmanja bi' Ghustè Allah è alam dhunnya sampè' ka alam akhèrat. Èmanja kadhi ponapa? "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Pasèra saos mon terro suksessa è alam dhunnya kodhu lèbât èlmo, terro suksessa è alam akhèrat kodhu lèbât èlmo, terro suksessa è alam dhunnya, terro suksessa è alam akhèrat kodhu lèbât èlmo. Artèna orèng andi' èlmo ka'dinto sè èkoca' manja bi' Ghustè Allah, orèng andi' èlmo ka'dinto èpasukses bhâghus è alam dhunnya, kong-langkong è alam akhèrat. Nah, ka'dinto pertama tentang masalah èlmo. Sè saterrossa, è dhâlem masalah nyarè èlmo ka'dinto lowar biyasa kaotama'anna, sampè' èdhâbuwâghi orèng nyarè èlmo sakejjhâ', sasa'at, sasa'at ka'dinto bâdâ sè èdhâbuwâghi sakejjhâ', bâdâ sè èdhâbuwâghi sajjhâm. Ngajhi sakejjhâ', ngajhi sajjhâm, tanpa neggu' bulpen, tanpa neggu' buku, lebbi bhâghus, lebbi otama ètèmbhâng asholat 1000 raka'at. Amin, koma. Dinca' jhelling kondem, ma'. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah, ngajhi sakejjhâ', sajjhâm, sasa'at, lebbi bhâghus, lebbi otama ètèmbhâng asholat sonnat 1000 raka'at. Bilâ ghulâ bân sampèyan sè asholata 1000 raka'at, molaè odi' sampè' ka matèna ghulâ bân sampèyan, mon èbitong, insyaallah ta' kèra sampè' ka 1000 raka'at. Èngghi, non? Malarat orèng asholat 1000 raka'at ka'dinto, Ma'. Iyâ bâdâ kèya kèng karo dhungèng, Ma'. Karo dhungèng orèng sè asholat 1000 raka'at. Pasèra sè asholat 1000 raka'at? Dhungèng. Ka'dinto bâjângnga orèng andi' otang ta' kellar majâr. Èngghi, non? Kan bâdâ dhungèng orèng andi' otang ta' kellar majâr. Kapan dâteng orèng sè anaghi otang, padhâng-padhâng mènta bhâjâng, "Usolli sunnatan 1000 raka'at." Tako' terlalu abit anantè' molè polè sè naghi otang. Dâteng ka lagghuna polè ètemmo abhâjâng polè, "Usolli sunnatan 1000 raka'at." Molè polè abit ghâllu sè anantè'a. Ding katello kalèna ètemmo polè abhâjâng polè, "Usolli 1000 raka'at." Akhèrra ètemmo jhâ' co-ngoco bi' orèng sè andi' otang, pas sè andi' otang padâ abhâjâng kèya seddhi orèng sè abhâjâng 1000 raka'at. Ponapa niyatta? "Usolli sunnatan 10.000 raka'at." Akhèrra pas ambu abhâjâng, "Ta' langkong, ghi, engko' ghi ta' andi' nonggu, ta' langkong, engko' ghi ta' kellar majâr." Nèka dhungèng karo, Ma'. Èngghi, non? Padahal ghulâ bân sampèyan toju' samangkèn, sesaat, sakejjhâ' è tempat ka'dinto, padâ lebbi utama, lebbi bhâghus ètèmbhâng asholat 1000 raka'at. Amin. Allahumma. Itu pertama. Pas sè nomer duwâ', sè saterrossa, dân ghulâ bân para ajunan sè ta' kala parlona samangkèn ka'dinto, along-polong neng è acara sè sanget molja. Acara ponapa? Acara komantèn, acara perkawinan, acara pernikahan. Mè' cè' moljana pernikahan ka'dinto, karna pernikahan ka'dinto èdhâbuwâghi, sè èdhâbuwâghi taqlibul hukmi, abâlik hokom. Sè asal haram dhâddhi halal, sè asal ma'siyat dhâddhi ibadah, sè asal èlarang bi' Allah pas èpakon. Ka'dinto sabâb pernikahan, Ma'. Sabâb pernikahan sè asal haram dhâddhi halal, sè asal ma'siyat dhâddhi ibadah, sè asal èlarang pas èpakon. Pasèra sè lakè'? Tohal Anam sareng Siti Riza èngghi. Sareng Siti Riza èngghi. Siti Riza sareng Tohal Anam èngghi, non, kala' Tohana ghâllu. Taha sareng Siti ghâllu èngghi, non, mon èbâji kabbhi toko' asal-salan, Ma'. Toko' acar kalacèr, èngghi, non. Toha sareng Siti bilâ pernikahanna ka'dinto, Ustaz? Sè panèka. Ka'dinto? Oh, ghi' buru sè panèka èngghi. Ya Allah, model barokah. Amin, Allahumma. Ta' langkong, Toha bân Siti panèka, Ma'. Ghellâ' ghi' bâdâ è compo'na. Ghellâ' ghi' ta' èpanèka. Ghellâ' ghi' ta' èongdhu tanangnga Toha ka'dinto. Ponapa polè sampè' salèng tegghu'. Ponapa polè sampè' apolong toju'. Ponapa polè sampè' salèng osar. Mandheng padâ mandheng. Mèsem padâ mèsem. Alèrèk padâ alèrèk. Ghellâ' ghi' ta' èpanèka haram celleng molos, Ma'. Èngghi, non? Ponapa polè sampè' salèng tegghu', ponapa polè sampè' salèng osar, apolong toju', mandheng padâ mandheng, mèsem padâ mèsem, haram celleng molos. Tapè ta' langkong ghân ghi' buru. Tanangnga Toha èastanè bi' kèyaè wa imma bi' pangolo, èondhu tanangnga Toha, ngoca' Toha, "Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkuri wa raditu bih." Abâlik hokom, ghân ghi' buru panèka, ponapa polè coma ghun salèng pandheng, ponapa polè coma ghun salèng mèsem, ponapa polè karo apolong toju', ponapa polè karo salèng osar, sampè' alon-kellon ollè ghânjhârân, Ma'. Ya Allah. Amin, Allahumma. Tohana bâdâ è kamma? Toha bâdâ è kamma mangkèn? Oh, bâdâ è dâlem. Oh, bâdâ. Ya Allah, cèro nerroha. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghân ghi' buru, lè, apolong ka'issa, Ma'. Ya Allah, apolong Toha, salèng tegghu' tanangnga samangkèn ka'issa, ronto dhusana, Ma'. Ya Allah, bi' Allah èparonto. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin. Tan-tarètan kaum pangajiân. Mangkana, sèrèngnga padâ pa'kan ka ghulâ bân sampèyan bi' para alim, bi' para ulama, bi' para muballigh. Orèng binè' mon la andi' lakè', rèng lakè' mon la andi' binè', rèng binè' mon la andi' lakè, rèng binè' mon sampè' nyèyom kaadâ' ka sè lakè', ghânjhârânna bânnè ghâjâ' padâ bân nyèyom Hajar Aswad, Ma'. Ya Allah, bilâ sè nyèyom Hajar Aswad? Mon molaè ri'-bâri' jhâ' kabâlâ jhâ' akilowan massa, jhâ' kabâlâ jhâ' milyaran pèssèna, ècapo' corona adâ' sè mangkata saka. Bhender, bhunten? Bhender, bhunten? Ya Allah, mè' pot-rèpotta, ta' bisa ka Mekkah, ta' bisa ka Ka'bah, ta' bisa nyèyom Hajar Aswad aslina. Rèng binè' ghâmpang, ghânjhârânna mon terro padâ bân nyèyom Hajar Aswad. Ngessè lakè'. Mè' ta' engko' andi' lakè', pas rèng binè' andi' lakè' ngataha jiyâ. Pas salamet, pas andi' lakè' ghâteng ngataha, ghulâ pas rèng binè'. Empang nges-ngessar keppè ta' èbâghi anyabâ. Pokokna ngampel ta' èbâghi anyabâ sakalè, ding la bengka ya ocola. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ka'dinto pernikahan. Mangkana dhâri moljâna perkawinan, dhâri moljâna pernikahan ka'dinto sampè' èdhâbuwâghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Nikah rèya tang kalakowan, nikah tang lalampan, nikah tang sunnah, nikah tang bur-lèburân. "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Maka sapa orèng sè bâji' ta' lèbur, sengngèt ka pernikahan, "falaisa minni," dhâbuna Nabi Muhammad, orèng jârèya bânnè tang golongan. Ka'dinto dhâri moljâna perkawinan, dhâri moljâna pernikahan. Alhamdulillah. Iyâ, kong-langkong mandhârân èparèngana rezeki keturunan sè solehin bân sè solehat. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Tan-tarètan kaum pangajiân, coma dhân ghulâ mator Muhammad Taha, sareng dâ' Siti, kas-lekkas saos, èngghi non. Ghulâ heran dâpa' kanjeng ghi' buru, Ma'. Èngghi, molaè dhâri Tamberru sampè' ka Tètèyan, sampè' ka lao' dhâri Tètèyan, èwur-jur ojhân rajâ luar biasa, Ma'. Dâpa' ka dâjâna ghi' buru pas terrang, Ma'. Ghulâ karettek ilmatè, ensarè tokang sareng kamarèn, ya. Alhamdulillah. Mangkana sampèyan dâ' budi jhâ' manglowan orèng tokang nyarang, Ma'. Èngghi. Rèng tokang nyarang panèka padâ bân kèyaè ka'rowa, Ma'. Sampèyan alongghu ka dâlemma Kè Fauzan. Sampèyan alongghu ka dâlemma Kè Anwar. Èngghi, non? Sampèyan mangkata ka Malaysia, anyo'on barokah. Èberri' aèng bi' Kè Anwar, èparèngè aèng bi' Kè Fauzan. Dâpa' ka Batam ècandhâk polisi, jhâ' manglo Kè Anwar sampèyan. Jhâ' manglo Kè Fauzan. Èngghi, non? Apa-napa? Kèyaè panèka karo mènta ka Allah, Ma'. Ètarèma ta' ètarèma tergantung Allah. Bânnè kèng kèyaèna sè ta' mandhi, mungkin sampèyan èberri'na laèn. Amin, Allahumma. Padâ bân tokang sarang panèka, Ma'. Ya Allah. Rèng tokang sarang panèka kadhâng ètarèma, kadhâng bhunten, Ma'. Apa? Jhâ' rèng bânnè Pangèran tokang nyarang panèka. Padâ mènta ka Pangèran, kadhâng ètarèma, kadhâng ta' ètarèma. Èngghi, non? Samangkèn teppa'na ètarèma bi' Ghustè Allah, berarti orèng sè anyo'on panèka berarti ètarèma bi' Ghustè Allah, teppa'na semma' ka Ghustè Allah. Dhâng-kadhâng mènta tokang sarang, entar ka tokang sarang. Bi' tokang sarang èbâlâi dâ'-iyâ polana pas ojhân, pas salamet tokang sarang aro ta' èpanyaman ngakan. Bhender? Bhender? Tokang sarang aro ta' èpanyaman ngakan, èpangalèlèng ka bâr-salèbâr. Mangkana samangkèn èto ghulâ ghi' buru akettek, jhâ' sapa tokang sarang kana' nyang ghulâ. Alhamdulillah. Mandhârân terros èpatekka hajhât bi' Ghustè Allah. Dâri dhunnya sampè' ka alam akhèrat. Amin. Allahumma. Coma dhân ghulâ mator dâ' ka Toha, sareng dâ' ka Siti, sampèyan ta' cokop alakè, ta' cokop abinè Anwar Siti, Siti ta' cokop alakè, Anwar ta' cokop alakè. Ca'èpon Rasulullah, "Tanakahu, tanasalu, fa inni mubahim bikumul umam yaumal qiyamah." Abinèya dhibin, anika'a dhibin, marè anika, marè abinè, "Tanasalu, fa inni mubahim bikumul umama yaumal qiyamah." Karna pabânnya' katoronna, mabânnya' dhibin kabbhi, dâ' katoronna dhibin kabbhi, karna sèngko' lagghu' bangga è arè kiyamat, karna sabâb bânnya'an tang ommat, èkowa. Amin, Allahumma. Artèna ghulâ mator dâ' ka Toha, dâ' ka Siti, sènga' usaha'aghi pabânnya' katoronna, pabânnya' ana'na. Ca'èpon è kèyaè sè lambâ', mandhârân merdhi'na bân terbilung, mandhârân merdhi'na bân kocèng. Artèna Toha Siti, jhâ' kala ka rèng lambâ' Siti, rèng lambâ' ka'dinto lowar biyasa, Ma'. Èngghi, non? Ngèrèng dâ' ka parèntana Rasulullah. Apa-napa? Ana' ka'dinto bânnè maèn pètto', bânnè maèn bellu'. Sè biyasa ka'dinto polowan bellâsân. Èngghi, non? Rèng lambâ' ka'dinto biyasana polowan bellâsân. Nah, palèng sakonè' biyasana 11. Èngghi, non? Ka'dinto rèng lambâ' biyasana. Sampè' ka 11 ka'dinto, 17, 20 ka'dinto bâdâ sè andi' na' lèkoran. Alhamdulillah. Arè sè ngoca' rè. È adâ'na sampèyan panè, sè apidato samangkèn, satarètanan, Ma', ghulâ, Ma', tongghâl eppa', tongghâl embu', embu' sèttong, eppa' sèttong, arè satarètanan, 14, Ma'. Yang tèghâl sè macocong sampèyan. Èngghi, non? 14, oh, arè nomer 14 arè. Teppa' ka sè dâ' ngodâ'ân bungso. Mangkana koros kerrèng polana bungso, ta' mèlo bung-kembungnga soso. Allahumma sholli ala Muhammad. Pabânnya' ana'na, pabânnya' katoronna dhemmi mabângghâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad kalabân catetan ana' poto katoronan sè solihin bân sè solihat. Amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Pas sè saterrossa, dân ghulâ mator Anwar jhughân Siti, sènga' sampèyan jhâ' cangkolang ka rèng towana. Rèng towa ka'dinto bâdâ tello'. Partama, orèng sè ngalahèrraghi ghulâ bân sampèyan. Sè nomer duwâ', orèng sè èkabin ana'na bi' dân ghulâ bân para ajunan, alias mattowana dân ghulâ bân para ajunan. Sè nomer tello', orèng sè ngajhâri èlmo dâ' dân ghulâ bân para ajunan, èngghi ka'dinto ghuruna dân ghulâ bân para ajunan. Ka'dinto tello' ka'dinto sadhâjâ orèng towana dân ghulâ bân para ajunan. Kong-langkong orèng seppo sè èkapolong bân arè bân malemma, bhâghus orèng seppo dhibi', wa imma orèng seppo mattowa. Artèna sajân pangastètè. Apa-napa polana? Dhâbuna Rasul, "Ridallah fi ridal walidain, wa sukhtullah fi sukhtil walidain." Ridhâna Allah tergantung ka ridhâna orèng towa duwâ', dhukana Allah tergantung ka dhukana orèng towa duwâ'. Ngèrèng, dân ghulâ acarèta masalah rèng towa ka'dinto kaangghuy peringatan ka ghulâ bân sampèyan, èngghi non? Khusus umumma, khusussa dâ' ka Toha sareng Siti. Bapa', lambâ' ka'dinto bâdâ orèng alèm luar biasa. Ahli tasawuf, ahli sufi, ulama seppo, alèm luar biasa, ibadah ta' bu-ambu sèyang malem. Pasèra asmana? Asmana Abdul Aziz Ad-Dabak. Abdul Aziz ka'dinto alèm luar biasa, ibadah ta' bu-ambu sèyang malem. Akhèrra sèttong bâkto, malaèkat lèng-lèlèng dâ' Lauhil Mahfud. Nyos-miyosan dâ' Lauhil Mahfud, samponna dâpa' dâ' ka Lauhil Mahfud, malaèkat ka'dinto ngolatè asmana Abdul Aziz ka'dinto, ternyata andi' ècap maso' naraka. Naudzubillah, tsumma na'u. Abdul Aziz ka'dinto ternyata è Lauhil Mahfud, bukuna andi' ècap maso' naraka, èolatè bi' malaèkat. Akhèrra malaèkat toron, acabis dâ' ka Abdul Aziz, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Mè' bâdâ panjhennengngan, malaèkat, bâdâ ponapa, malaèkat?" "Èngghi Abdul Aziz, dân ghulâ mator dâ' panjhennengngan, ponapa sampèyan ghunana ibadah bân arè bân malem, Abdul Aziz? Ponapa ghunana sampèyan ta' bu-ambu sèyang ibadah, malem ibadah? Ambu jhâ' la ibadah malolo sampèyan, Abdul Aziz." "Bâdâ ponapa, malaèkat?" "Dân ghulâ lastarè lèng-ngèlèng dâ' Lauhil Mahfud, ternyata asmana ajunan ka'dinto andi' ècap maso' naraka." Ya Allah. Ponapa dhâbuna Abdul Aziz Ad-Dabak? "Malaèkat, naraka bân sowarghâ bânnè urusanna dân ghulâ, malaèkat. Sowarghâ naraka bânnè urusanna dân ghulâ, tapè mutlak sapenuhnya urusanna Allah. Urusanna dân ghulâ bânnè naraka bân sowarghâ, malaèkat. Urusanna dân ghulâ sèttong, sasoway kalabân dhâbuna Allah, 'Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.' Sèngko' ta' adhâddhiyâghi dâ' ka jin, ca'èpon Allah, bân dâ' ka manossa, kecuali kaangghuy ibadah dâ' ka sèngko'. Dân ghulâ tugassa sèttong, urusan dân ghulâ sèttong, ibadah dâ' ka Ghustè Allah. Anapon sowarghâ naraka bânnè urusanna dân ghulâ, malaèkat. È sabâ ka sowarghâ dân ghulâ pagghun ibadah, è sabâ ka naraka dân ghulâ pagghun ibadah." Artèna ibadah ta' parlo sowarghâ, ibadah ta' parlo naraka. Panèka ikhlas sè nomer sèttong, ma'. Èngghi non? Ikhlas sè nomer duwâ', ibadah karna terro sowarghâ, ibadah karna tako' ka naraka. Ka'dinto ibadah ikhlas kèya kèng sè nomer duwâ'. Sè nomer sèttong, ibadah bânnè kèng karna sowarghâ, ibadah bânnè kèng karna tako' ka naraka, tapè semata-mata ngambri ridhaèpon Ghustè Allah. Ampon, kala' lekkas. Abdul Aziz ka'dinto pagghun ibadah, sèyang malem pagghun ta' bu-ambu ibadah. Akhèr abit, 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 malaèkat abâli polè dâ' Lauhil Mahfud lèng-ngèlèlèng. Samponna lèng-ngèlèlèng malaèkat dâpa' ka Lauhil Mahfud, ternyata asmana Abdul Aziz sè ghellâ' asalla andi' bâgiyân maso' naraka, samangkèn aobâ andi' ècap bâgiyân maso' sowarghâ. Amin. Allahumma. Sè asal andi' bâgiyân maso' naraka, abâlik andi' bâgiyân maso' sowarghâ. Akhèrra abâli polè malaèkat acabis dâ' ka Abdul Aziz Ad-Dabbagh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bâdâ ponapa polè, malaèkat, mè' rabu polè, malaèkat?" "Bâdâ kabhâr bahagia, Abdul Aziz, bâdâ kabhâr senneng. Bâdâ kabhâr bhunga. Kabhâr ponapa, malaèkat? Sampèyan ghulâ ghi' bhuru lèng-ngèlèlèng dâri dâ' ka Lauhil Mahfud. Ternyata nyamana sampèyan samangkèn ampon abâlik, sè asal andi' bâgiyân maso' naraka, samangkèn andi' bâgiyân maso' sowarghâ. Amin. Allahumma. Ponapa dhâbuna Abdul Aziz? Alhamdulillah, malaèkat. Coma sakalèyan aghi' dân ghulâ mator, dân ghulâ lastarè mator dâ' panjhennengngan, sowarghâ bân naraka bânnè urusanna dân ghulâ, tapè urusanna Allah. Dân ghulâ ibâdâ kèng karna ngamri ridhâna Allah. Dân ghulâ mon kèrana maso' naraka dhâddhi ridhâna Allah, dân ghulâ ridhâ maso' naraka, malaèkat. Kèng to ikhlas sè nomer sèttong, Ma'. Ya Allah, alhamdulillah. Pas èterrossaghi pamator Abdul Aziz kèng to, coma mator dân ghulâ malaèkat, èngghi Abdul Aziz, sampè' samangkèn dân ghulâ ghi' ta' nemmo jâwâbhân, ghi' dhâddhi teka-teki, penno partanyaan è atè dân ghulâ pagghun ta' terjawab, malaèkat. Èngghi Abdul Aziz, mangkèn, ponapa dhusa dân ghulâ malaèkat? Ponapa sala dân ghulâ malaèkat? Ponapa kakalèrowan dân ghulâ ka Ghustè Allah, saèngghâ dân ghulâ molaè lambâ' ècap maso' naraka? Ponapa salana dân ghulâ malaèkat ka Ghustè Allah? Ponapa jâwâbbhâ malaèkat? Oh, sampèyan ta' enga' èngghi Abdul Aziz. Bhunten malaèkat, sampèyan kèng èkaloppaè Abdul Aziz. Lambâ' sampèyan ghi' sekitar omor 14 taon, sampèyan tèdung è kamarra. Saamponna sampèyan ngèdhing dâri tèdungnga, kèng sampèyan pagghun ta' jâgâ, pagghun dung-tèdungan, akhèrra sampèyan ngèdhing ka monyèn tarompan rèng towa binè'en, ngèdhing ka monyèn sandhâlla rèng towa binè'en, entar ka sampèyan, sampèyan onèng jhâ' èro-soro ka pasar, sampèyan pas dung-matèdung. Ya Allah. Saamponna èbukka' labângnga bi' rèng towa binè'en, sampèyan èsangka tèdung bi' rèng towa binè'en, burung sè coro-nyoro ka pasar, ta' tèghâ ka sampèyan polana teppa'na tèdung. Padahal sampèyan kèng dung-matèdung. Gara-gara dung-matèdung ka rèng towa andi' bâgiyân maso' naraka, Ma'. Torè, ghulâ bân sampèyan bârâmpa kalè sè ta' endâ' èro-soro rèng towa? Bânnè sè ta' endâ' èro-soro rèng towa, bârâmpa kalè ghulâ bân sampèyan sè ro-nyoro ka rèng towa? Wo, lebbi-lebbi samarèna jhâghung pas salamet mon ta' nemmo polè makè kotang ambun mon ta' kèso'onan. Bhender? Ya Allah. Karo dung-matèdung la ècap maso' naraka bi' Ghustè Allah. Mandhâr èparèngana salamet. Mandhâr èparèngana salamet. Amin, Allahumma. Lha ghân ka'dinto Abdul Aziz kèto, setiap molang kabânnya'an abahas masalah orèng towa duwâ', setiap mangghi ètamoy sè èangka'aghi dhâbuna coma masalah orèng towa duwâ'. Ka'dinto dâri wajibbhâ dân ghulâ bân para ajunan mabhunga bân abhâktè dâ' ka orèng towa duwâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Sènga' Sidi, sènga' Toha, sampèyan Toha ta' kèra ollè Sidi mon ta' kèng sabâb orèng seppo duwâ'ân Sidi. Jhughân Sidi ta' kèra ollè Toha mon ta' kèng sabâb orèng towa duwâ'ân Toha. Ta' èngghi, non? Artèna kedua-duanya sama-sama membutuhkan, cangkolang ka mattowa padâ bân cangkolang ka orèng towa dhibi'. Mandhâr èparèngana salamet. Amin, Allahumma. Dâpa' kèya ojhân, Ma'. Mandhârân rahmat sè èpatoron bi' Ghustè Allah è arè samangkèn, khusus sè dâ' towan roma, umumma dâ' dân ghulâ bân para ajunan, mandhârân padâ bân cap-cappa aèng sè èpatoron dâri attas langngè' bi' Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Molèya sampèyan. Yâ, torè mon molèya. La lè molè. Dina, engko' ètolongè bi' Allah maksodda. Pasalamet mon ta' ètolongè. Makè sora molè, ta' kèra molè jâ. Bânnè potona bujâ mon polana kèng ngemmeng, Ma'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pas sè saterrossa, sènga', Toha, sènga', Sidi, sampèyan ta' anyara malolo, sampèyan ta' sennengnga malolo. Èngghi, non? Mon è alam dhunnya ka'dinto mastè bâdâ senneng, mastè bâdâ sossa, mastè bâdâ ghellâ', mastè bâdâ tangès. Èngghi, non? Artèna dâ' remma carana, sènga' Toha, sènga' Sidi, jhâ' karo siap bhunga malolo, jhâ' karo siap senneng malolo, tapè sabbhâr è dâlem ngadhebbhi masalah è dâlem kalowarga. Sèttong bâkto masalah bhâkal dâteng dâri binè, sèttong bâkto masalah bhâkal dâteng dâri lakè, sèttong bâkto masalah bhâkal dâteng dâri kalowarga sè laèn. Masalah tidak bisa dihindari, masalah bânnè kaangghuy èsalèbè, tapè masalah kaangghuy èatasè. Mon ghi' odi'â è alam dhunnya, pakellar neng-enneng è lumbuwâ kadhibi', pakellar jhâ' apolong bân rèng laèn, pakellar odi' kadhibi'. Mon masalah, masthè ta' bisa nyèmpang dâri masalah. Mangkana masalah bukan untuk dihindari, tapi masalah untuk diatasi. Mon èatasè kalabân atè sè sabbhâr, atasè kalabân atè sè cellep, lakè bân binè, insyaallah bhâkal dhâddhi pasangan sè sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Allahumma. È bâktona Thaha ngoso', Sitti pasabbhâr. È bâktona Sitti ngoso', Thaha pasabbhâr. Artèna, mon Thaha teppan dheng-mreddheng, Thaha teppan ngoso', Sitti mèsem. Mon Sitti teppan ta' sabbhâr, Sitti teppan ngoso', Thaha mèsem. Insyaallah, mon akopa' salajâ ta' kèra amonyè. Kèng mon akopa' dhu kalajâ nyarèng rè monyèn, ma'. Èngghi, non? Tadâ' orèng akopa' salajâ panèka amonyè, ma'. Mon ta' parcajâ, coba akopa' salajâ. Èngghi, non? Mon sè lakè apal-pal, apal-pal èondhuri bi' sè binè', abâ' ta' abâ' kaju. Sè binè' apal-pal èondhuri bi' sè lakè, abâ' ta' abâ' korsè. Ta' èngghi, non? Insyaallah salamet. Kèng mon sè lakè macocong, sè binè' macocong, pahèng apa, ta' pahèng ako' panako'. Alhamdulillah. Mantèn padâ salamet. Mantèn padâ salamet. Mangkana anyo'ona barokah du'ana para ajunan, polana ana' sè duwâ' kèto ta' apolonga saarè du arè, ta' apolonga samènggu du mènggu, ta' apolonga sabulân du bulân, bahkan ta' apolonga sataon du taon, tapè pangarep èkapolonga sampè' dâ' ka ajunan èpon Ghustè Allah, yakni sampè' ka alam sowarghâ. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Terakhir, dhân ghulâ mator, sènga' Thaha, sènga' Sitti, khususnya umumma dhân ghulâ bân para ajunan, sènga' solat tahajjud. Solat ka'ènto palèng wâjibbhâ parènta. Èngghi, solat ka'ènto ma' ta' ètarèma è bhumè bi' Nabbhi Muhammad. Solat ka'ènto ta' ètarèma è Mekkah, solat ka'ènto ta' ètarèma è Madinah. È ka'dimma solat ka'ènto langsung Nabbhi Muhammad èdhikanè langsung bi' Ghustè Allah, èpa-Isra wal Mi'raj, sampè' ka langngè' kapèng pètto', sampè' ka Rafraf, kaangghuy narèma parènta solat sè lèma' bâkto, sampè' tapangghi bân Ghustè Allah. Saèngghâ solat ka'ènto èdhâbuwâghi pang-pangnga aghâma, okoran è alam dhunnya sampè' ka alam akhèrat ka'ènto solat. Mon bhâghus solatta, bhâghus amal sè laèn. Èngghi? Artèna mon la bhâghus solatta ghu'-lagghu' è alam akhèrat, ma'. Ètanya'aghi sampèyan solatta ampon bhâghus, ta' èurus powasa, ta' èurus hajji, ta' èurus zakat. Apa-napa? Noro' ampon ka solat. Solat sè ghibâ kabbhi panèka, ma'. Èngghi, non? Kèng ta' langkong, sè laèn makè bhâghussa, kèng mon solat korang mangkèn ghâllu, tergantung dâri pètolongnga bân rahmatta Ghustè Allah. Mangkana, ta' langkong Thaha, ta' langkong Sitti, solat sè lèma' bâkto jhâ' sampè' tingghâllaghi, kong-langkong mon bisa kalako kalabân berjamaah. Solat berjamaah ka'dinto kabânnya'-bânnya'an, bânnya' cè' bânnya'an fadilana. Di antarana ponapa solat berjamaah ka'dinto, orèng mon terro ta' èpamalarat rejekkèna. Artèna, orèng sè ahli solat berjamaah, orèng sè lebur asolat berjamaah, orèng sè istiqomah asolat berjamaah, èjamin rejekkèna bi' Ghustè Allah ta' bhâkal èpakorang saabiddhâ odi' è alam dhunnya. Amin. Èjamin panèka, ma', jhânjhina Allah ka'dinto pon. Orèng sè ahli solat berjamaah èjamin rejekkèna salama odi'na è alam dhunnya ta' bhâkal èpakorang bi' Ghustè Allah. Artèna, mon terro ghâmpangnga rejekkè, terro mora'a rejekkèna, rejekkèna terro èpalancara bi' Ghustè Allah, ta' osa nya'-bânnya' cara, ta' osa nya'-bânnya' pola, kalako solat berjamaah. Amin, Allahumma. Sè lakè' dhâddhi imam, sè binè' dhâddhi makmum, jhâ' bâlik. Mon èbâlik, ancor panèka, ma'. Mon sè binè' dhâddhi imam, sè lakè' dhâddhi makmum, ancor, rosak panèka, ma', ta' dâpa', èngghi, non? Artèna, sè lakè' dhâddhi imam, sè binè' dhâddhi makmum, sesuai kalabân dhâbu, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'," rèng lakè' ka'dinto pamimpinna orèng binè'. Mangkana ta' langkong Thaha, sampèyan ghellâ' ghân qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkuri wa raditu bih, ghân ka'dinto jhughân Kè Mustaji sareng Nyaè è ka'dinto ta' andi' kawâjibhân. Èngghi, non? Sè binè' ka'dinto, sè binè' ka'dinto. Binè', ta' langkong. Ghân qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkuri wa raditu bih, ghâgghâr kawâjibhânna Kè Mustaji sareng rajina ka'dinto. Artèna sama sakalè ta' andi' kawâjibhân, ngallè dâ' ka Toha samangkèn. Artèna dâ' budi, nyaè è ka'dinto sareng Kè Mustaji. Sèttong bâkto, sèdhi ta' andi' pèssè, sèdhi ta' andi' beddhâ', sèdhi ta' andi' sè èkabelliyâ lipen, mènta ka Kè Mustaji, mènta ka nyaè ka'anja, ta' èberri', ta' kalèro, Ma'. Èngghi, non? Ta' kalèro. Apa-napa? Ngallè kawâjibhânna bânnè kawâjibhânna Kè Mustaji, ampon kawâjibhânna Toha. Èngghi, non? Artèna makè ta' èberri' mènta pèssè, ta' kalèro ka'dinto ampon. Ghân ghi' bhuru ghân marè panèka, panèka. Èngghi, non? Mangkana ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, pamimpinna orèng binè' bânnè karo pamimpin è sèttong jhâlân, tapè mamimpin è dâlem sagalanya. Kong-langkong secara bâlânjhâ dhahir, secara bâlânjhâ batin. Alhamdulillah. Mangkana, dâ' budi samangkèn, bhâghus ta' bhâghussa sèdhi, samporna ta' samporna sèdhi, loros ta' lorossa jhâlânna sèdhi, bânnè tangghunganna Kè Mustaji, tapè tangghunganna Toha. Berrâ' dhâddhi rèng lakè' panèka, Ma'. Sènga' Toha, mandhârân Toha dhâddhiyâ orèng lakè' ongghu. Amin. Mandhârân sèdhi dhâddhiyâ orèng binè' ongghu. Amin. Allahumma. Saèngghâ Toha neng-enneng è posisi sè teppa', sèdhi neng-enneng è posisi sè teppa', saèngghâ arampak ajhâlân sampè' ka alam akhèrat dhâddhi pasangan sè samporna. Amin. Allahumma amin. Tan-tarètan kaum pangajiyân, ampon ta' bisa nerrossaghi pamator, dân ghulâ èstona abhândhung, kèng ghi' bhuru dân ghulâ mator, jhâ' ta' kèra nodhut pas mènta wakil, ampon lastarè nelpon dâ' ka wakil, ghi' bhuru dâ' ka manto, korang parèssa èntarè bân ta' èntarè. Mandhârân mon ghi' bisa nyapo', mandhârân ghi' nyapo'a marèna, Ma'. Amin, Allahumma. Sapora'an, Ma', sapora'an èngghi, non. Sènga', Ma', pangastètè, Ma', samangkèn, Ma'. Èngghi, non. Pangastètè, pangastètè, Ma', ya Allah. Bâri', Ma', neng è Nusa Tenggara Timur, ampon lèndhu, Ma'. Insyaallah sampèyan mèreng ampon, mon sè andi' HP mèreng, Ma'. Insyaallah. È Nusa Tenggara Timur ampon lèndhu bâri', Ma'. Bârâmpa? 7,4, Ma'. Ya Allah, mandhâr salamet. Semeru ghi' ta' marè èsusul neng Sulawesi, neng kamma, Ma', ghi' bhuru? Kamma? Nusa Tenggara Timur. Èngghi, non? Luar biasa musibah, Ma', samangkèn, Ma'. Èngghi, non? Sorbhâjâ samangkèn banjir, ghi' bhuru ka'dinto, Ma'. Bâri', Ma', bâri' insyaallah banjir. Sè maso' adâ' ka lapangan terbang. Molaè lambâ' ta' toman banjir, samangkèn banjir, Ma'. Èngghi, non? Pangastètè, Ma', pangastètè. Parso'anna pabânnya'. Jhâ' buru, Ma'. Bânnè soro pangastètè buru. Parso'anna pabânnya'. Mon bisa, pabânnya' maos, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Èngghi, non? Ka'dinto istighfarra Nabbhi Yunus. È bâktona Nabbhi Yunus ka'dinto èontal jhuko', Ma', sè bisa kalowar dâri tabun jhuko', maos istighfar ka'dinto. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Pabânnya' maos ka'dinto, Ma', pabânnya' maos shalawat, nyo'on salamet ka Ghustè Allah, Ma'. Èngghi, non? Semeru samangkèn ampon ngamok. Nusa Tenggara, Nusa Tenggara Timur ampon ngamok samangkèn. Bhumè ngamok, ghunong ngamok. Ponapa è ambuwâghin ghulâ bân sampèyan? Mon ta' kèng innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Abâli polè ka Ghustè Allah. Dâtengnga dâri Ghustè Allah, abâlina ka Ghustè Allah. Alhamdulillah, Ma', samangkèn è lan-jhâlân bânnya' orèng sè nyarè amal. Ta' èngghi, non? Kaangghuy Semeru, ghulâ bân sampèyan ta' dâpa' dhibi', kassa' bisa nyombhâng lèbât sombhângan. Ta' èngghi? Dhigghâl makè ta' amandhu, ta' dâpa' dhibi', dân ghulâ bân para ajunan bisa nyombhâng lèbât orèng laèn. Mandhârân ètarèma bi' Ghustè Allah. Mandhârân èkel-tèkella bi' Ghustè Allah. Amin. Allahumma amin. Nyo'ona pangapora salalopotta bân korang lebbina ghân saka'dinto. Ihdinas siratal mustaqim, siratal anbiya'i wal mursalin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.